Zaprešić je i ovog ljeta postao nezaobilazna glazbena destinacija. U sklopu manifestacije Ljeto na bageru popularni hrvatski pjevač Sandi Cenov održao je besplatan koncert na prekrasnom jezeru Zajarki. Pa dojmovi prije nastupa su da je Zaprešić zapravo davno postao dio Zagreba i da sam ja jako često tu. Obavljam sve tehničke preglede u Zaprešiću. Imam puno prijatelja ovdje, tako da tu sam kod doma naravno. I čim mi je manje od 15 minuta od doma do tu, to znači da smo jako blizu. Atmosfera je sjajna, jezero, jedino sad čekamo da padne mrak, da se malo da pusti vrućina, da ljudi budu relativno normalni jer ja se nadam da ću ih rasplesati, a za ples treba ipak malo biti zraka. Nedavno je napunio i 57. rođendan, a iza njega je 35 godina karijere. I dalje aktivno uveseljava publiku svojim nastupima. Ja ću reći jednu stvar, da sam zahvalan nebesima, Bogu, čemu god, na tome da ono što najviše volim na svijetu, da od toga cijeli život i živim. To je najveća blagodat valjda i nisam nikad težio nekakvim vrhovima u smislu to moram sad biti prvi ili ništa. Ne, meni je samo fenomenalno da ja se bavim glazbom, da radim i da još uvijek imam force nekako i da vjerujem, evo sad album novi koji radim, nikad bolji nije bio. To se ovoliko, to mi je već koji 14. studijski album, 13. 14. I dalje ko malo dijete se veselim tome. To znači da sam skroz unutra u tome i da nikad me se nećete riješiti. Ljeto na bageru i ove godine ponudilo dodatne sadržaje za sve uzraste. Od osvježenja uz vodu do zabave na otvorenom, uz podršku grada Zaprešića i turističke zajednice. Ja bih htio samo da su ljudi bliži ljudski, da imam dojam da danas svi su tim društvenim mrežama prisutni i onda kao napišu si poruke kao družili smo se. Niste se družili, družite se uživo, družite se sjaj u očima, the feeling, dodir nekakav, zagrljaj. To je ono što nam treba svima. Brojni posjetitelji uživali su u bezvremenskim hitovima. U čarobnoj atmosferi uz jezero koncert je bio savršena prilika za obiteljski izlazak, romantičnu večer ili odličan provod s prijateljima.